we are talking about the fruit of the Spirit. Na twĩĩtha tũkwatanĩe ũndũ wa ũsyao wa veva. And today we are dealing with the first fruit, which is love. Na ngwatanĩo yitũ ũmũnthĩ yĩvindĩĩsya ũsyao wa mbee, ũla nĩ wendo. And our reading will come from the book of Galatians chapter 5. Na kũsoma kwitũ kwa mbee kwĩuma ĩvukunĩ ya Akalatia, Ũtianĩonĩ Mweũ, kĩlungu kya 5. Galatians chapter 5. Ĩvuku ya Akalatia, kĩlungu kya 5. Verse 22 to 23. Na nĩtũũsoma mũsoa wa 22 kũvika 23. I read in the name of Jesus. Na syĩtwanĩ ya Yesũ nĩngũsoma. Verse 22. Galatians 5:22. Akalatia kĩlungu kya 5 na mũsoa wa 22. But the fruit of the Spirit is love, joy, long suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, verse 23, self-control, and such there is no law. Akalatia kĩlungu kya 5, 22, ĩndĩ ũsyao wa veva nĩ wendo, ũtanu, mũuo, wũmĩĩsyo, kwĩka angĩ nesa, ũseo, kĩthito. 23, ũuu, wĩting'o, kũi mwĩao kwa maũndũ ala mavw'anene na asu. Let us pray. Nĩtũvoye. The mighty name of Jesus Christ, we Asa, syĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ nĩtwavoya. We bless your name this wonderful morning that you've given unto us. Tũkĩathima syĩtwa yaku ũndũ wa mũnthĩ ũũ ũla ũtũnengie. We thank you for your faithfulness. Nĩ mũvea kwondũ wa kĩthito kyaku. We thank you for your goodness and mercy. Wendo waku na tei waku. As I speak to your people, mighty Lord, Tũineenany'a na andũ maku, ame Mwĩai. Pray that you use me together with my interpreter. Ĩvoya ũkandũmĩe na mũalyũli wakwa. As your vessels. Ta mĩio yaku. May you minister to all of us. Nĩ kana ũkatũthũkũme ithyonthe. Them that are watching us from social media and them that are present. Na ala matũsyaĩĩsye me kũasa nao twametĩsya ũathimo waku. At the end of it, may your name be glorified. Kũminũkĩlyanĩ, syĩtwa yaku yoka yĩtaĩwe. This we pray, believing and trusting in Jesus' name. Voya tũĩkĩĩe syĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ Mwĩai waitũ. Amen. The fruit of the Holy Spirit, Ũsyao wa Veva Mũtheu. As you can see, it is in singular, fruit. O tondũ ũkwona Mbivilianĩ yaku vailyĩ nĩ yĩmwe, nĩ ũsyao ũmwe. It is one consisting of nine items. Na nĩ ũsyao wa ĩtunda yĩmwe nthĩnĩ wayo yĩ na maũndũ kenda. And they are all recorded in that portion of the scripture that we have written. Na maũndũ asu me ĩtundanĩ yĩu yoka nĩmo asu twasoma mũsoanĩ ũsu. Today we are going to deal with one portion of this fruit of the Holy Spirit. Na ũmũnthĩ twĩthi kũkwatĩanĩa na kĩlio o kĩmwe kya ũsyao ũsu. Which is love. Naw'o nĩ wendo. We are going to deal with love. Twĩthi kũsisya kana kũkunĩkĩla wendo. We cannot talk about the Holy Spirit, what he gives, talking about who he is first. Tũitonya kũmanya ũndũ veva wa Mwĩai ũtwĩkaa tũtamũmanyĩte we mbee. One Islamic leader said in Kiswahili, Mũtongoi ũmwe wa Isilamu aineena na Kĩswaili. Vile ambavyo hakuna Uislamu bila majini, Aisye kana o tondũ Ũisilamu ũtatonyeka kũte mayini, ndivyo ilivyo kwa Mkristo bila Roho Mtakatifu. Now'o vailyĩ kwa Mũklĩsto ate na Veva Mũtheu. The Holy Spirit is the power behind this engine of Christianity. Ayonany'a kana Veva Mũtheu nĩwe injini ĩla ĩtindĩkaa Ũklĩsto. So, who is this Holy Spirit? Na kwoou Veva Mũtheu nũũ? I'm briefly going to define who he is and what he does. Na kwa ũvũthũ nĩngũmanyĩthany'a nĩwe ũũ nũndũ wĩkaa. So that we get a basis of this fruit of the Holy Spirit. Nĩ kana twĩthĩwe na mũũngamo wa kwĩkuũa ũsyao wake wa veva. Now, the Holy Spirit is a person just like the Father and Son. Veva Mũtheu nĩ mũndũ o ta Asa na Mwana. And therefore he experiences all the sinless elements involved in a sinful divine personality of God. Na kwondũ wou nĩwĩkuaa maũndũ onthe o tondũ kwĩthĩawa kwa ũngai. So by short, the Holy Spirit is God. Na kwa nzĩa ĩngĩ twĩasya kana Veva Mũtheu we nĩ Ngai. Just as the Holy Spirit, just as the Father and the Son are God. O tondũ twĩsĩ kana Ngai Asa na Ngai Mwana. Now, these elements of the Holy Spirit involves that Ilio sya Veva Mũtheu si nĩsyo ii. He has a mind. Kana syĩ kĩlĩko. The Holy Spirit has a mind. Veva Mũtheu e kĩlĩko. That one we see in the book of Romans 8:27. Na twasoma Alomi kĩlungu kya 8:27 nĩtũkwona. Number two element of the Holy Spirit is that he searches human mind. Na ũndũ ũla ũngĩ nĩ kana Veva Mũtheu nĩwĩkuaa kĩlĩko kya mũndũ. This we get in the book of 1 Corinthians 2:8 to 9. Akolintho wa kelĩ kĩlungu kya 2 na mũsoa wa 9. The Holy Spirit has a will. Na Veva Mũtheu e ũtwi. He has a will. E ũnyuvi. 1 Corinthians 2:12-11. Akolintho wa kelĩ kĩlungu kya 12 na mũsoa wa 11. He loves. Na nĩwendaa. We get that in John 14:21. Twasoma Yoana kĩlungu kya 14 na mũsoa wa 21. 16:27. Na kĩlungu kya 16 na mũsoa wa 27. And 1 Corinthians 9:7. Na Akolintho wa kelĩ kĩlungu kya 9 na mũsoa wa 27. This chapter of the Holy Spirit is wide. Ũmanyĩsyo wa Veva Mũtheu nĩ mwaamu. That's why I said I'm going to just brief about him. Na nĩkyo kĩtumi nasya wambĩlĩĩlyonĩ ũũ nĩete o ũmanyĩsyo mũvũthũ ũndũ wake. And so I started by who he is. Na nambĩlĩĩlya na ũmanyĩsyo wa Veva Mũtheu nũũ. Now number two about the Holy Spirit is that he is deity. Ũndũ wa kelĩ, ũndũ wa Veva Mũtheu nĩ kana we nĩ Ngai. The Holy Spirit is God who is omniscient. We nĩ Ngai ũla wĩsĩ maũndũ onthe. He knows all things. Esĩ kĩla kĩndũ. That one we find it in 1 Corinthians 2:10 and 11. Akolintho wa kelĩ, kĩlungu kya 2 mũsoa wa 10 na 11. The Holy Spirit is omnipresent. Na ũndũ wa kelĩ nĩ kana Veva Mũtheu e kĩla vandũ. That means he is everywhere. Kwonany'a kana e kũndũ kw'onthe. He is everywhere. E kĩla vandũ. We get that in the book of Psalms, chapter 139, verse 7 and 8. Savulĩ 139 mũsoa wa 7 na wa 8. And thirdly, the Holy Spirit is omnipotent. Na ya katatũ nĩ kana Veva Mũtheu e ũtonyi w'onthe. He is all powerful. E vinya w'onthe. He has all potential. Na e na ũtonyi w'onthe. Hallelujah. Amen. That one we get in the book of Genesis, chapter 1, verse 2. Wasoma Mwambĩlĩĩlyo kĩlungu kya 1 na mũsoa wa 2. The Holy Spirit has titles. Veva Mũtheu e masyĩtwa wĩtawa. He is called the Spirit of God. Ũndũ ũmwe nĩ kana nĩwĩtawa Veva wa Ngai. 1 Corinthians 3:16. Akolintho wa mbee kĩlungu kya 3 na mũsoa wa 16. He is the Spirit of Christ. We nĩ Veva wa Klĩsto. Romans 8:9. Nayo ĩsu tũmyonaa ĩvukunĩ ya Alomi kĩlungu kya 8 na mũsoa wa 9. He is called the Spirit, the eternal Spirit. Na wa katatũ nĩ kana nĩwĩtawa Veva wa tene na tene. He is the eternal Spirit. Nĩwe Veva wa tene na tene. Hebrews 9:14. Na kau ke nthĩnĩ wa Evelania kĩlungu kya 9 na mũsoa wa 14. He is the Spirit of truth. We ũngĩ ĩngĩ nĩwĩtĩtwe Veva wa w'o. This is found in John 16:13. Yoana kĩlungu kya 16 na mũsoa wa 13. He is the Spirit of life. Ũndũ ũngĩ nĩ kana nĩwĩtĩtwe Veva wa thayũ. The Spirit of holiness. Na Veva wa ũtheu. The Spirit of promise. Na Veva wa watho. The Spirit of adoption. Na Veva wa kũtw'ĩkĩthw'a kwitũ syana sya Ngai. Right. What does he do to a believer? Na ĩndĩ tũmanyĩte ũu, no twĩkũlye, ekaa ata thayũnĩ wa mwĩtĩkĩli? He empowers a believer. Nĩwĩkĩaa mũtangĩĩwa vinya. He empowers for witness. Akamwĩkĩa vinya wa kũkũsĩĩa. He conforms a believer to the image of Christ. Akavw'anany'a mũtangĩĩwa na ũsyao wa Klĩsto. He helps a believer in our weakness. He helps us in our weaknesses. Nũtetheeasya mũtangĩĩwa wonzunĩ wake. For example, he helps us in prayer. Tondũ tũtetheeasya kũvoya. Bible tells us that we do not know how to pray. Mbivilia ĩtũmanyĩĩtye kana tũtyĩsĩ ũndũ wa kũvoya. So this Holy Spirit empowers us and enables us and prays for us. Na kwoou ũtonyinĩ wa Veva Mũtheu aitũtonyethya na aitũtetheesya kũvoya. He gives us gifts. Na ũndũ ũngĩ nĩ kana nũtũnengae mĩthĩnzĩo. That one we get in the book of 1 Corinthians 12. Akolintho wa mbee kĩlungu kya 10. 1 to 11. Na mũsoa wa mbee kũvika 11. 1 Corinthians 12. Nĩ Akolintho wa mbee 12. 1 to 11. Mũsoa wa mbee kũvika 11. Ephesians 4. Na Eveso kĩlungu kya kana. 7 to 16. Na mũsoa wa 7 kũvika 16. Romans 12. Na Alomi kĩlungu kya 10. 6 to 12. Na mũsoa wa 6 kũvika 12. And now to our topic of the day, he gives us the fruit of the Holy Spirit. Na ũmanyĩsyonĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana nĩwe ũtũnengae ũsyao wa Veva. He gives us the fruit of the Holy Spirit. Akatũnenga ĩtunda ya Veva. And according to what we have read in Galatians chapter 5, verse 22 and 23, Na twasyokeleela ĩsomo yitũ ĩvukunĩ ya Akalatia kĩlungu kya 5, 22 na 23. This is love, joy, long suffering, kindness, and others which are recorded there. Nĩ ũsyao wa Veva nĩ tondũ twatavw'a wendo, ũtanu, mũuo, ũmĩĩsyo, o ũtalanĩtye ũndũ maatĩanĩe. All the fruit is supposed to be possessed by every believer. That's why it is singular, fruit. Ũsyao ũyũ nĩwathĩĩwe kĩla mũtangĩĩwa. Unlike with the giftings, because I've already told you that he gives us gifts of the Holy Spirit. Na ti ta mĩthĩnzĩo, nũndũ ĩsu nĩ mingĩ na yĩ kĩvathũkany'o. And with the gifts, at least every believer should possess one. Na mĩthĩnzĩonĩ ya Veva Mũtheu nĩ kana Veva wa Ngai nĩwathĩĩsye kĩla mũtangĩĩwa mũthĩnzĩo o na etha no ũmwe. Right. This fruit Naw'o ũsyao ũũ is in two areas. wĩ ilionĩ ilĩ. It is in two areas. Wĩ ilionĩ ilĩ. Part one, Kĩlio kya mbee, it is about the character and morals. Nĩ ũndũ wa mwĩana na mĩendele. It is an inner fruit. Nĩ ũsyao wa nthĩnĩ. And part two is about what you do in the kingdom. Na ũndũ wa kelĩ nĩ ũndũ wĩkaa ũsumbĩnĩ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. It's about the inner fruit, which is your character, which Ũndũ wa mbee nĩ ũsyao wĩ nthĩnĩ ũla ũetae mwĩana waku. Which the Holy Spirit transforms you into after you get born again. Yĩla watangĩĩwa, Veva wa Ngai nũsyaa ũsyao wa Ngai wa Klĩsto nthĩnĩ waku. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Now we come to our love now. Na ĩndĩ tũikunĩkĩla mwatũ wa mbee wa ĩtunda yĩĩ, ũla nĩ wendo. Yes, my interpreter has put it very well. The first slice, in fact, I've called it the first slice of this gift of the Holy Spirit. Nĩ kana tũelewe, ekai tũwĩte oou mwatũ wa mbee wa ĩtunda yĩĩ ya Veva. It is love. Wendo. Love, according to the definition of the Bible, Kwĩanana na ũelesyo wa Mbivilia, love is God himself. Wendo nĩ Ngai mwene. For the Bible tells us that God is love. Nũndũ Mbivilia ĩtũmanyĩĩtye kana Ngai nĩ wendo. As recorded in the book of 1 John 4:16. Tondũ tũkwona Yoana wa mbee kĩlungu kya 4 na mũsoa wa 16. So when we love, we reflect the nature of God in us. Kaĩ yĩla twenda, tumĩlasya mũvw'ano wa Ngai nthĩnĩ witũ. Another definition of love according to the Bible is that it's a command from God. Ũndũ wa kelĩ nĩ kana wendo nĩ mwĩao kuma kwĩ Ngai. That one we get from John 13, from 34 to 35. Yoana kĩlungu kya 14 kwambĩlĩĩlya mũsoa wa 34 na 35. Jesus said to the disciples, "A new commandment I give unto you, that you love one another." Yĩla Yesũ ũnameie amanyĩw'a kana mwĩao mweũ nĩnamũnenga, nĩ kana mwendanae. It's a command. Nĩ mwĩao. Love for one another. Endanai inyw'ĩ kwa inyw'ĩ. Love for Christ. Wendo wa Klĩsto. As seen in the book of 1 John 5:2. Tondũ tũkwona nthĩnĩ wa Yoana wa mbee kĩlungu kya 5 na mũsoa wa 2. Is the first thing that a Christian should show, that the world may see in that person. It is that aspect that changes you when you get born again. Nĩ kana ũndũ ũũ nĩw'o wa mbee, wendo nĩw'o wa mbee ũkũalyũlaa yĩla watangĩĩwa, na nĩw'o ũndũ wa mbee ũla nthĩ yaĩle kwona nthĩnĩ wa thayũ wa mũtangĩĩwa. They start seeing love for God in you. Makona wendo wa Ngai kwaku. And then it comes to love for fellow Christians. Na wa kelĩ, ĩndĩ vayĩthĩwa wendo wa Aklĩsto ala angĩ. 2 John 1:5. Yoana wa kelĩ, kĩlungu kya 1 na mũsoa wa 5. There's a great chapter in the Bible about love. Ve ũmanyĩsyo mũnene Mbivilianĩ ũndũ wa wendo. That's where we are going to get the characteristics of love. Na nĩvo tũkwona mĩtuo ya wendo. This is 1 Corinthians chapter 13. Na endai ĩmwe nakwa valũanĩ wa mbee wa Vaulo kwa Akolintho kĩlungu kya 13. 1 Corinthians chapter 13. Akolintho wa mbee kĩlungu kya 13. And I'll ask my interpreter to read. Na nĩngũsoma, nitaanzia mstari wa, ĩlya kũsoma mũsoa wa 4, wa 4 kũvika mũsoa wa 8. Vau ĩũlũ vaandĩkĩtwe wendo nĩw'o mũthĩnzĩo ũla mũnene. Na twambĩlĩĩlya kũsoma mũsoa wa 4. Wendo nĩwũmĩĩasya na nĩwĩkaa moseo. Wendo ndwĩ kĩwĩu, wendo ndwĩtũlasya, o na ndwĩkathĩĩaa. Mũsoa wa 5. O na ndwĩkaa ũndũ ũtaĩle, o na ndwĩmanthĩaa syĩndũ, o na ndũthataa, o na ndũtalĩlaa ũthũku. Mũsoa wa 6. Ndũtanĩaa ũndũnĩ ũte ũlũngalu, ĩndĩ ũtanaa vamwe na ũla w'o. Mũsoa wa 7. Nũvw'ĩkaa maũndũ onthe, nĩwĩtĩkĩlaa maũndũ onthe, nĩwĩkwatasya maũndũ onthe, nĩwũmĩĩasya maũndũ onthe. Mũsoa wa 8. Wendo ndũnyivaa o na ĩndĩĩ. Ĩndĩ kweethĩwa kwĩ mawathani, makavetwa. Kweethĩwa kwĩ ithyomo, ikathela. Kweethĩwa kwĩ ũmanyi, ũkavetwa. Amen. Love of God. Wendo wa Ngai. When you have this love of God, yĩla wendo wa Ngai wamea nthĩnĩ waku, you are patient. Wĩthĩawa wĩ na wũmĩĩsyo. You become patient. Wĩthĩawa na wũmĩĩsyo. You cannot be ignored. Na ndũvũthw'a. Even if you experience hatred, you just ignore it. O na ũkakwatwa nĩ kĩmena, no ũkĩkĩlye vinya. When you allow this fruit of the Holy Spirit to grow in you, yĩla weetĩkĩla wendo wa Ngai amee nthĩnĩ waku, the love of God, wendo wa Ngai, it knows no boundaries. Ndwĩsĩ mĩvaka. It makes you to go beyond what people expect from you. Ũtumaa ũinga mĩvaka ĩla wĩkĩĩwe na andũ. It makes you be kind. Ĩkatuma wĩthĩwa na ũuu. It makes you not envy other people. Na wĩthĩwa ũteũmew'ĩa ala angĩ kĩwĩu. It makes you believe in God and God only. Neka kũnenga kũmwĩkwatya Ngai weka. Oh, the love of God. Wendo wa Ngai. How I wish we could grow this fruit of the Holy Spirit in us. Ata kethĩwa wendo wa Ngai nũmea na ũyĩana nthĩnĩ witũ. This fruit of the Holy Spirit that knows no boundaries. Ũsyao wa wendo ũla ũtesĩ mĩvaka. This, the Bible tells us, it does not fail. Ĩla Mbivilia ũkwasya kana wendo ndũnyivaa o na ĩndĩĩ. In a NIV translation, it says, "It never gets to an end." Nthĩnĩ wa kĩthyomo kĩngĩ, Mbivilia nĩkyasya, "Ndwĩ mũthya, wendo ndwĩ mũthya." It is this love that made God to send his only son to come and die for sinners like me and you. Wendo ũsu nĩw'o wasukumie Ngai kũmũtũma Yesũ mwana wake weka kũkw'a mũkelanĩonĩ kwondũ waku nakwa. It causes one to love even when you don't receive back. Ĩkanenga mũndũ kwenda o na yĩla ũteũtũngĩthw'a na wendo. The love of God. Wendo wa Ngai. Love of God. Wendo wa Ngai. This love of God Wendo ũyũ wa Ngai is the one that caused Jesus to look at that adulterous woman that people had brought to him. Watumie Yesũ asisya na wendo ũla mũndũ mũka kĩlaalai waeteiwe kwake na andũ. And he saw beyond her sins. Na Yesũ asisya oona mbee wa naĩ sya mũndũ mũka ũũ. And he had compassion on her. Na amwĩw'ĩa ĩnee. And you know, these people wanted Jesus to approve them to throw stones at her. Na aũme aa masukumĩte mũndũ mũka ũũ mayenda Yesũ amekĩĩe mũulĩ wa ũmũkimanga na mavia. But Jesus, filled with this love of God, Ĩndĩ Yesũ nũndũ wa ũsyao wa veva, because he is God, wendo, na nũndũ we nĩ Ngai, and he is filled with love, na nĩwusũĩtwe nĩ wendo, because love is his nature, na nũndũ wendo nĩw'o mũtuo wake, because he is God and love flows from within him, nũndũ we nĩ Ngai na wendo ũvulutasya kuma nthĩnĩ wake, he saw this woman amũsisya ũla mũndũ mũka, and saw life in her. Na oona thayũ nthĩnĩ wake. And he stooped down to write. Na ainama nthĩ nĩ kana aandĩke mũthanganĩ. Instead of hearing and responding to what these people were saying about this woman, O na vandũ va kwathamya amasũngĩe andũ aa, he was filled with compassion ausũĩtwe nĩ ĩnee ya wendo, and stooped down and started writing. Atulya mau make nthĩ mũthanganĩ na ambĩlĩlya kũandĩka. And they continued insisting what he should do. Na andũ maendeea na ũmũthing'ĩĩsya ũndũ waĩlĩte kũmeka. They continued insisting that he should adhere to the laws of Moses. Mamũtavĩtye ũndũ mĩtuo ya mĩao ya Mose ĩvw'ana. The laws of Moses said that such a person should be stoned to death. Nũndũ mĩao ya Mose yamatw'ĩĩe kũmũkimanga na mavia kũmũua. She was unfit in the community. Na ndaĩ mwĩtĩkĩle andũnĩ. But woe to them. Ĩndĩ kwoo veethĩwa mũisyo. Jesus told them, Yesũ atheea nthĩ. "Let anyone without sin be the first one to throw stones at her." Na amina kũandĩka asya, "Ũla ũte na ĩvĩtyo ethĩwe wa mbee kũkima mũndũ mũka ũũ na ĩvia." And he stooped again to write. Na atheea nthĩ na ambĩĩa kũandĩka. And before he knew it all, Na atanamina kũandĩka, they were all gone. Na syaa syake mũthanganĩ maĩ maendie. The woman was left alone. Na ũla mũndũ mũka matianĩw'a na Yesũ. And then Jesus stood up Na Yesũ aũngama, and asked her, amũkũlya, "Where are your accusers?" "Meĩva asilĩli maku?" The woman said, "They are no more." Mũndũ mũka amea, "Mativo." Jesus told her to go in peace, and he said, "I neither condemn you." Yesũ o nake amwĩa, "O nakwa ndikũkũsilĩla. Enda na mũuo." This love of God causes us to never condemn people. Veva, ũsyao wa wendo ũtũsiĩĩaa kũsilĩla. And if this fruit of the Holy Spirit will grow in us, Na yĩla ũsyao wa veva weana nthĩnĩ witũ, we will see people as sinners who need God. Tũkona andũ ta ene naĩ me na vata wa Ngai. We will not see people as people who qualify to be stoned. Tũkona andũ, tũkaeka kwona andũ ta andũ maĩlĩte kũkimangwa na mavia. How many times, brethren, do we condemn people? Nĩ mavinda meana, endwa makwa, twamasilĩile andũ? How many people do we see people and condemn them as sinners? Nĩ mavinda meana twasiisya andũ na twameta ene naĩ? How I pray this nature of Jesus, who is God, to grow in us. Nĩvoya nĩ kana mwĩana ũũ wa wendo wa Klĩsto wĩane nthĩnĩ witũ. This nature of love. Wendo, ũsyao wa wendo. That will cause us not to condemn them, but to love them and to embrace them and show them. Ũla wĩtũtonyethya tũlee kũmasilĩla, ĩndĩ tũmakumbatĩlye na wendo. And show them the love of God. Na tũimonia wendo wa Ngai. The love of God. Wendo wa Klĩsto. This love, this fruit of the Holy Spirit, Ũsyao ũyũ wa Veva Mũtheu. It impels us to be filled with compassion like Jesus. Ũtusũasya na ĩnee ta Klĩsto. There was a time Jesus looked at people Ĩvinda yĩmwe Yesũ ang'elela andũ. And saw them hopeless. Na oona matiĩtwe mate na wĩkwatyo. A sheep without a shepherd. Na mailyĩ ta mbũi ite na mũĩthi. He was moved by compassion. Na asukumĩtwe nĩ ĩnee. How I pray that this fruit of the Holy Spirit of love will fill us with compassion of Jesus Christ, that we may reach out to the unreached generation. Ũndũ ngũvoya nĩ kana wendo, ũsyao ũyũ wa Veva ũtũsukume na ĩnee ya Klĩsto, nĩ kana tũvikĩe mbaĩ ĩla ĩtendangĩĩe na tũmone ta andũ maĩlĩtwe nĩ Klĩsto. This fruit of the Holy Spirit is about evangelism. Ũsyao ũyũ wa Veva nĩ ũndũ wa ũnyaĩĩkya wa ũvoo mũseo. It is about reaching them with the love of Jesus Christ. Nĩ ũndũ wa kũmavikĩa na ũvoo mũseo wa Klĩsto. It is about telling them about the dangers of living a sinful life. Ũndũ wa kũmamanyĩsya mũisyo wa kwĩkala naĩnĩ. You see, Jesus told the disciples, Yesũ amatavya amanyĩw'a. And this is what we call the Great Commission. Na ũũ nĩw'o tũwĩtaa ũtũmane ũla mũnene. The fruit of the Holy Spirit or love is about the Great Commission. Veva Mũtheu ĩũlũ wa mũtangĩĩwa nĩ ũndũ wa ũtũmane ũla mũnene. And in the book of Mark, Na ĩvukunĩ ya Maliko, chapter 16, kĩlungu kya 16, starting from 15 to 18. Kwambĩlĩlya mũsoa wa 15 kũvika 18. Let us look at that. Enda ĩmwe nakwa ĩvukunĩ ya Maliko, ĩvukunĩ ya Maliko, ũtianĩonĩ mũkũũ, kĩlungu kya 16, kĩla nĩ kya mũthya, na mũsoa wa 15. The Great Commission. Ũtũmane kana ũtũmane ũla mũnene. Hallelujah. Amen. Love, the fruit of the Holy Spirit, love. Ũsyao wa Veva ũla nĩ wendo. It's about the Great Commission. Nĩ ũndũ wa ũtũmane mũnene. I read from verse 15. Na nĩngũsoma mũsoa wa 15. And he said to them, Na amea, Go into all the world Endai inyw'ĩ nthĩ yonthe, and preach to every creature. Mũkaitavye syũmbe syonthe. He who believes and will be saved, he who believed and is baptized will be saved. Mũkaitavye syũmbe syonthe ũvoo mũseo. Ũla ũnũkwĩtĩkĩla na kũvatiswa akatangĩĩwa. Verse 17. Ĩndĩ ũla ũtekwĩtĩkĩla akasilĩlwa. Mũsoa wa 17. Okay, verse 16. He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. 16 nĩ kana ũla ũnũkwĩtĩkĩla na kũvatiswa akatangĩĩwa, ĩndĩ ũla ũtekwĩtĩkĩla akasilĩlwa. Verse 18. 17, 18. 17 part 2. 17 kĩlungu 17, na syama ii ikamaatĩĩa ala meĩtĩkĩla syĩtwanĩ yakwa, makaumya ndaimoni, makaneena na ithyomo nzaũ. 18, makakwata nzoka, na ethĩwa makanyw'a kĩndũ kyũaa, kĩikamathũkya nongi. Great Commission. Ũtavany'a mũnene. Go into all the world. Endai inyw'ĩ nthĩ yonthe. And preach to all creatures. Mũkaitavye syũmbe syonthe ũvoo mũseo. In other words, preach to everybody. Kwa nzĩa ĩngĩ, tavany'ai kwa andũ onthe. Preach to everybody. Tavyai ũvoo mũseo kwa andũ onthe. To every creature. Kwa syũmbe syonthe. Whether Christians or Muslim. Methe me Aklĩsto kana me Aislamu. Whether Hindus or Mormons. Methe me aseo kana me athũku. Preach to every creature. Tavyai ũvoo mũseo andũ onthe. And everyone who who believes and is baptized Na ũla ũnũkwĩtĩkĩla na kũvatiswa will be saved. akatangĩĩwa. Who does not believe Ĩndĩ ũla ũtekwĩtĩkĩla is condemned. akasilĩlwa. Is condemned. Akasilĩlwa. And these signs shall follow those who believe. Na syama ii ikamaatĩĩa ala meĩtĩkĩla. These signs shall follow those who believe. Syama ii ikamaatĩĩa ala meĩtĩkĩla. Let us look at those signs. Ekai tũsisye syama isu 17 na syama. In my name they will cast out demons. Syĩtwanĩ yakwa makaumya ndaimoni. They will speak with new tongues. Makaneena na ithyomo nzaũ. They will take up serpents. Makakwata nzoka. And if they take anything deadly, Na ethĩwa makanyw'a kĩndũ kyũaa, it will by no means hurt them. kĩikamathũkya nongi. They will lay hands on the sick, Makamailĩĩla moko ala awau, and the sick shall recover. na makavoa. Oh, Ramazaya, the love of God. Wendo wa Ngai ti ũũ. Casting away demons. Makaumya ndaimoni. Laying hands on the sick. Makĩmailĩĩla moko ala awau. Children of God. Syana sya Ngai. Do we obey this command? Nĩtwĩw'aa wĩto ũũ? Do we preach so that the world may know this truth that we know? Nĩtũvoyaa nĩ kana nthĩ ĩmanye ũw'o ũũ twĩsĩ? May we get to them so that they may know this truth. Tũmavikĩe nĩ kana mamanye ũw'o ũũ. The truth of life after this life. Ũw'o wa thayũ ĩtina wa thayũ. The hope of glory. Wĩkwatyo wa ũtaĩ. And as we go out to them, Na tũimaumaalũkĩla. are we filled with the spirit of fear? Nĩtwĩtha twĩ na veva wa wia? Or we are filled with this spirit of love Kana tusũĩtwe nĩ veva wa wendo? that moved Jesus Ũla wamũsukumie Yesũ. to reach out to the unreached, Ũla wamavikĩie ala mataavikĩwa. to minister to all people. Amathũkũme andũ onthe. There came a time when Jesus was told that he was interacting with sinners. Ĩvinda yĩmwe Yesũ eewa nũvulanile na eki ma naĩ. Do you interact with sinners to show them this love of Christ? Nũthengeanĩaa nao ũmonie wendo wa Klĩsto? This hope of everlasting life. Wĩkwatyo wa thayũ wa tene na tene. Of life after this life. Wĩkwatyo wa thayũ ĩtina wa kĩkw'ũ. Do you reach out to the hopeless generation and show them that there is hope? Nũvikĩaa kĩsyao kĩla kĩte na wĩkwatyo kĩkamanya kana kwĩ wĩkwatyo? Because those who are born again, we have life in this life and even in life to come. Nũndũ ala atangĩĩe me na thayũ ũũ na thayũ ũla ũkoka. Are you filled with this fruit of the Holy Spirit? Nĩusũĩtwe nĩ ũw'o wa Veva Mũtheu? The fruit of love. Ũsyao wa Veva. To reach out to the unreached. Wa kũmavikĩa ala mataavikĩwa na ũvoo mũseo. To reach out to the hopeless generation. Na kĩsyao kĩĩ kĩla kĩte na wĩkwatyo. You see, in these days of corona, Ĩvindanĩ yĩĩ ya ũwau wa corona, people are filled with fear. andũ nĩmausũĩtwe nĩ wia. They are fearing. Kwĩ na wia. And even some of them are not sick because they are actually sick. Na amwe matiũwaa ũndũ wa kũkwatw'a nĩ corona. They are sick because they fear. Mawaĩte wia. Because they have no hope when they die, what will happen? Nũndũ me na nzika makakw'a kwĩthĩwa ata. Bible tells us that we are not given the spirit of fear. Mbivilia yasya tũyaaosa veva wa wia. We are not given the spirit of fear. Tũyaanewa veva wa wia. We are given the spirit of love. Ĩndĩ twanengiwe veva wa wendo. The spirit of fear and of boldness. Na ũnyau. And of sound mind. Na kĩlĩko kĩuu. Have you joined their club of fear? Nĩwĩtholikanĩte na ũlikĩtwe nĩ wia. So that you don't fulfill this great commandment. Ũkaemwa nĩ kwĩanĩsya wĩao ũũ mũnene. This great commission. Ũtũmane ũũ mũnene. Reaching out unto them. Wa kũmavikĩa andũ. Laying hands on them. Kũmailĩĩla ala awau moko. Whether they have corona or not. Me na corona na mate nayo. And believing in God who is the healer. Na kũmwĩkwatya Ngai ũla ũvoasya. To heal you. Nĩ kana akũvosye. And even if he doesn't, Na ona waema ũvoa. you die and you go to heaven. Ũimanya wakw'a nĩwathi ĩtunĩ. Because you have hope Nũndũ wĩ na wĩkwatyo of life everlasting. wa thayũ wa tene na tene. You have hope. Wĩ na wĩkwatyo. Hata ukifa. Kana ona wakw'a. There's a song we used to sing. Ve wathi twaina. Naimba imba kwa sababu nimeokoka. Kana nĩina, nĩina ina nũndũ nĩ mũtangĩĩe. Hata nikifa mbinguni nitaenda. Kana ona ngakw'a ĩtunĩ nĩ no nĩlike. My sisters, my brothers. Endwa makwa. Let us take this initiative. Nĩtwose wĩao ũũ. Let us be filled with love of Christ. Nĩtusũwe nĩ wendo wa Klĩsto. Let us reach out unto them. Na tũivikĩe andũ angĩ. Let us preach salvation. Wa ũtavany'a wendo. This is the greatest love that God has ever given unto us. Nĩ ũsyao ũla mũnene Ngai watũnengie. Na ni makosa makubwa. Mavĩtyo manene. Ukikutana na watu, ũkakomana na andũ, and you fail to tell them about the love of Christ, noilea ũmaumbũlĩla wendo wa Klĩsto, the salvation of Christ, na wovosyo wa Klĩsto, the hope of life after this life, na wĩkwatyo wa thayũ ĩtina wa thayũ. Because people are dying sinners. Nũndũ andũ makwete ũkw'a naĩnĩ. Our brothers and sisters are dying sinners. Endwa maitũ mekw'ĩa naĩnĩ. Our parents are dying sinners. Ana-a-ia maitũ mekw'ĩa naĩnĩ. Our friends are dying sinners. Anyanyae maitũ mekw'ĩa naĩnĩ. And we have locked in ourselves. Na tũkevingĩa. And we, in the name of corona, nũndũ wa corona, we don't reach out unto them. Tũkakĩa kũmavikĩa. May the Lord help us. Mwĩai atũtetheesye. May the Lord break the spirit of fear. Mwĩai atũvetangĩe wia. Because this is not what we are given. Nũndũ ũyũ tiw'o veva ũla twanengiwe. We are given love. Twanengiwe veva wa wendo. We are to be filled with this compassion of Jesus Christ. Nĩ kana tusũwe nĩ ĩnee ya Klĩsto. Let us be filled with this compassion. Nĩtusũwe nĩ ĩnee yĩĩ. Let us not allow them to die sinners. Tũiketĩkĩle makw'ĩe naĩnĩ. My sister, my brother, don't fear. Endwa makwa, tũikakĩe. In the name of Jesus. Ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. In the name of Jesus. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. How do we allow this Holy Spirit to grow and produce in us, in our hearts, this fruit of love? Nata tũmwĩtĩkĩlaa Veva Mũtheu asyaĩthye wendo nthĩnĩ witũ? How do we allow him Nata? to produce this fruit? Nĩ kana aumĩlye The fruit of love. wendo The fruit of love. Wendo nthĩnĩ witũ. Number one, Ũndũ wa mbee. read and meditate the word of God. Soma na kũsoma na kũvindĩĩsya ndeto ya Ngai. We are going to read from the book of Psalms, Savulĩ, chapter 1, kĩlungu kya mbee, verse 2 and 3. na mũsoa wa mbee na wa kelĩ. Psalms chapter 1. Savulĩ kĩlungu kya mbee, mũsoa, kĩlungu kya mbee, mũsoa wa kelĩ na wa katatũ. Reading and meditating the word of God. Kũsũanĩa ndetonĩ ya Mwĩai. Ĩndĩ ũtanu wake wĩ mĩaonĩ ya Yeova, na asũanĩaa mĩao yake mũthenya na ũtukũ. Na akeethĩwa ailyĩ ta mũtĩ ũvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ syĩ manzĩ, ũla ũsyaa ũsyao waw'o ĩvinda yaw'o, na ĩtũ yaw'o yĩtivovaa, na ũndũ o na wĩva wĩkaa nĩwaĩlaa. Hallelujah. Meditating on the law of the Lord. Kũsũanĩa mwĩao wa Yeova. The law of the Lord is the word of God. Ĩsu nĩ ndeto ya Ngai. How often do you read the word of God? Nĩ keana ũsomaa ndeto ya Ngai? How do you meditate about it? Ũmĩsũanĩaa ata? How long do you take per day? Nata ũkuaa ĩvinda yĩana ata kwa mũthenya? Do you know this thing about giving tithe is about everything, including your time? Kũĩva kĩlungu kya ĩkũmi nĩ ũndũ wa kĩla kĩlio kya thayũ, o na ĩvinda. It's about everything, including time. Nĩ ũndũ wa kĩla ũndũ, kĩlio kyaku, o na ĩvinda yaku. Remember, you have 24 hours per day. Lilikana wĩ na masaa 24 kwa mũthenya. How long do you take to read the word of God and meditate on it? Nĩ keana ũvathaa ĩvinda ya kũsoma ndeto na kũmĩvindĩĩsya? Do you even take your 30 minutes? O na nũkuaa ndatĩka 30? Bible calls you a robber. Mbivilia yĩkwĩta mũvutani. If you fail to pay your tithes and offering, you are a robber. Nũndũ yĩla walea kũĩva kĩlungu kya ĩkũmi na nthembo, wĩ mũvutani. You are robbing God. Wĩ mũvuta Ngai. Out of 24 hours, Masaanĩ maku 24, you have 2 hours and some minutes. Wĩna masaa ta 2 na tũtatĩka. To read the word of God. Sya ũsoma ndeto ya Ngai. To meditate it. Na kũmĩvindĩĩsya. To have your good time with the Lord. Kwĩthĩwa na ĩvinda na Ngai. To hear from him. Na kwĩw'a kuma kwake. To interact with this Holy Spirit of God. Na kũmũnenga ĩvuso Veva Mũtheu. Remember in our introduction, we said the Holy Spirit is God. Lilikana tũyambĩlĩĩlya twaisye Veva Mũtheu nĩ Ngai. So if you take your time to read and meditate on this word of God, nĩ kana yĩla woosa ĩvinda ya kũvindĩĩsya ndeto ya Ngai, you are taking your time to allow the Holy Spirit to grow this fruit in you. Wavatha ĩvinda kwa Veva Mũtheu eanie ũsyao wa Veva nthĩnĩ waku. And as you have noticed in verse 3, na o tondũ wĩtha woona mũsoanĩ wa 3, if you meditate on this law of the Lord, wasũanĩa mwĩao wa Yeova, he gives you to be like a tree planted by the riverside, akũnengae kwĩthĩwa ũilyĩ ta mũtĩ ũvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ syĩ manzĩ. Which brings forth its fruit. Remember, it is singular again, fruit. Na ũla ũsyaa ũsyao waw'o. Read carefully your Bible. It says fruit. Bibilia yaku yĩkwĩa ũsyao ũmwe, ti maingĩ. Ũsyao. Ũsyao waw'o. And its leaves shall not wither. Na ĩtũ yaw'o yĩtivova. And whatever you do will prosper. Na kĩla ũndũ ũla wĩkaa nĩwaĩlaa. I'm telling you one thing that the Lord does in you when this fruit of the Holy Spirit is grown in you. Ũndũ ũmwe Veva Mũtheu wĩkaa yĩla ũsyao weana nthĩnĩ waku. You prosper even when hali haziruhusu. Waĩlaa o na ĩvinda yĩla maũndũ mateũkwĩtĩkĩlya. You prosper. Ũkaĩla. Your things go well. Maũndũ maku makaĩla. It becomes well with you. Kũkethĩwa ũseo kwaku. Maisha ya kubarikiwa. Thayũ mũathime. Kama mti uliopandwa kando ya mto. Ta mũtĩ ũvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ. If you read and meditate in this word of God. Yĩla wavindĩĩsya ndeto ya Ngai. Did you know when Jesus was tempted, he used the word of God? Nĩwĩsĩ kana yĩla Yesũ watatiwe, asindie na ndeto ya Ngai? When you have no word in you, yĩla ũte na ndeto nthĩnĩ waku, the word of God, ndeto ya Ngai, when the enemy comes like a flood, na mũmaitha ikũkĩa ta kĩuutani, he will automatically sweep you. Akakũvalũkya. And I'm telling you, na nĩasya ata, during and after these times of corona, ĩvindanĩ yĩĩ ya corona, many people will have been swept away. Andũ ala mate na ndeto makatutwa. Because they were just church goers. Nũndũ maĩ aendi ma kanisa. They had no word of God in them. Matyaĩ na ndeto ya Ngai nthĩnĩ woo. They were just going to listen to the pastor on Sunday. Meethĩawa mamanyĩĩte o kũmwĩthukĩĩasya mũtavany'a. And you know, this thing, corona, is coming to shake people of God. Ĩvinda yĩĩ ya corona nĩ ya ũtata andũ ma Ngai. And if you are not grounded in the word of God, na ethĩwa ndwĩ na mĩi mĩlũmu ndetonĩ ya Ngai, I'm telling you, will be swept away. Ũkatutĩwa vaasa. And will be no more. Na ũkeethĩwa ũtevo yĩngĩ. Reading and meditating on the word of God. Kũsoma na kũvindĩĩsya ndeto ya Ngai. It is one way that will make this fruit of God, this fruit of the Holy Spirit, grow in you. Nũndũ ũmwe ũla ũkatuma ũsyao wa Veva wĩana nthĩnĩ waku. Read the word of God. Soma ndeto ya Ngai. The other day my son was asking me how he can read the word of God, because he told me he just opens the Bible and read wherever he gets. Mwanake wakwa ĩngĩ anangũlasya nata ũtonya kwĩmanyĩsya Mbivilia, nũndũ asoete o kũvingũa o vandũ na isoma. My brothers, this word of God is food of the Spirit. Ndeto ya Ngai nĩ lĩu wa veva. It will feed that your spiritual man. Nĩw'o ũĩthasya mũndũ waku wa veva. It will make you grow strong. Na ĩkatuma wĩthĩwa na vinya. It will make you overcome. Na ĩituma wĩthĩwa na ũkĩlyo. And I answered him, na namũsũngĩa, the word of God is read systematically. Kana ndeto ya Ngai ĩsomawa na mũatĩanĩo. You read chapter by chapter. Ũkasoma kĩlungu ũkathi kĩla kĩngĩ. Verse by verse. Na wauma mũsoo ũyũ ũkatheea mũsoo ũla ũngĩ. You don't just open the Bible and read it. Ndũkĩtaa kũvindũkĩa Mbivilia ũkavingũa ũsome. Otherwise, you'll read somewhere where it says, "And Judas hanged himself," and go ahead and hang yourself. Ndũkese ũvingũa vandũ vala vaĩtye na Yutasi aesũsya, na ĩndĩ ũivw'ĩka na ũyumaalũka ũkesũsye. Praise the name of the Lord. Syĩtwa ya Mwĩai Read the Bible systematically. Soma ndeto ya Ngai kwa mũatĩanĩo. Get to know the content of the word of God. Nĩ kana ũmanye kĩla kĩ ndetonĩ ya Mwĩai. Grow in the word of God. Ĩana ndetonĩ ya Mwĩai. Allow this word of God to fill you. Ĩtĩkĩla ndeto ya Mwĩai ĩkusũe. So that when the enemy comes, nĩ kana yĩla mũmaitha wooka, you will say like Jesus, wasye ta Yesũ, "It is written. Nĩkũandĩkĩtwe. It is written." Nĩkũandĩkĩtwe. And that way you will overcome. Na ũikĩlya vinya. Show me a Christian without the word of God. Mbonia Mũklĩsto ũte na ndeto ya Ngai. I'll show you a carnal Christian. Nĩngũkwony'a Mũklĩsto wa mwĩĩ. Hallelujah. Amen. Read the word of God. Soma ndeto ya Ngai. Number two, ũndũ wa kelĩ, on how to allow the Holy Spirit to produce this fruit in you. Ũndũ wa kũmwĩtĩkĩlya Veva Mũtheu kwĩanĩa ũsyao nthĩnĩ waku. Be prayerful. Ĩthĩwa wĩ mũvoyi. Be prayerful. Ĩthĩwa wĩ mũvoyi. Hallelujah. Amen. Bible tells us to pray without ceasing. Biblia yĩtũmanyĩsya kũvoya tũtekũtĩĩa. Pray without ceasing. Voyai mũtekũtĩĩa. You see, prayer Mboya is one of the, what is Paul calling them? Ephesians 6. Silaha. Nĩ ĩmwe ya mũio wa kaũ wa Ngai. Yeah. It is one of the armor of God. Nĩ kĩlio kĩmwe kya mĩio ya kaũ ya Ngai. Be prayerful. Kwĩthĩwa wĩ mũvoyi. A prayerless Christian. Mũklĩsto ũte mũvoyi. A prayerless Christian Mũklĩsto ũte mũvoyi is a shallow Christian. Nĩ Mũklĩsto ũte mũlũmu. Surely, how do you live this life of Christianity without prayer? Ũtonya ata ĩndĩ kwĩana wĩ Mũklĩsto ũte ũvoya? And you see, prayer is one thing I found to be very hard in this life. Na thayũnĩ ũũ wa ũtangĩĩo, mboya ndĩ laisi, ndĩ ũvũthũ. If you are not committed in Christianity, you cannot pray. Walea kwĩnengane ũtangĩĩonĩ, mboya ikakũema. Ni kung'ang'ana and set time. Nĩ kwĩyĩkĩa vinya. It is taking time by force. Na nĩ kwosa kwa vinya. And seek the face of the Lord. Nĩ kana ũmanthe ũthyũ wa Yeova. Remember the disciples of Jesus Christ? Amanyĩw'a ma Klĩsto Yesũ. There came a time when Jesus asked them, Yesũ avika vandũ na amakũlya, "Could you take at least an hour to pray?" O na mũtiĩ mũsyaĩĩsya nakwa ĩsaa o yĩmwe. Prayer is about commitment. Mboya nĩ kwĩnengane. You commit yourself to pray. Ũkenenganĩa kũvoya. And you go an extra mile Na ũkyosa ĩtambya of fasting. ya kũtĩĩa. Somebody the other day was asking me, "How do you go a day and two and three without food?" Ũmwe angũlya, "Vatonyeka ata ũkakĩlĩla mũthenya ũmwe na wa kelĩ ũtekũya?" To him, it is a dream. Kwake nĩ ndoto. If you want breakthrough in this life, Wenda mũkuthũ thayũnĩ ũũ, it is one of the disciplines of a Christian. Nĩ ĩmwe katĩ wa mĩtuo ya Mũklĩsto. Pray and fast. Kũvoya na kũtĩĩa kũya. Ask the Holy Spirit to grow in you this fruit. Noimũkũlya Veva Mũtheu eanie nthĩnĩ waku ũsyao wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pray, pray even when you don't feel like praying. Voya, voya ona ĩla ũtekwĩw'a ta ũvoya. It will cause this fruit of the Holy Spirit to grow in you. Mboya ikamwĩanĩa, ĩkeanĩa ũsyao wa Veva nthĩnĩ waku. As you pray, listen to the Lord. Na yĩla ũkũvoya, mwĩthukĩĩsye Mwĩai. Because prayer is about talking to God. Nũndũ mboya nĩ kũneenany'a na Ngai. And you, as you talk to God, Na yĩla ũneenany'a na Ngai, expect him to talk to you. Nake mũtalĩthĩsye kũneenany'a naku. He is called our Father. He is our Father. Nũndũ nĩwe Asa witũ. He is a loving Father. Na nĩ Asa witũ mwendwa. And he loves us. Na nũtũsũngĩaa. I imagine this a small boy of mine. Kamwanake o kaa kanini kakwa. The other day we were calling him Musui wa Musyi FM. Ĩla ĩngĩ tũimwĩta Mũswii wa Mũsyĩ FM. Because whenever his father comes, Nũndũ yĩla ĩthe wooka, he comes closer to him athengeea vakuvĩ nake, and starts telling him what happened. Na aimũtavya maũndũ ũndũ kwĩthĩiwe. You see, Mom did this. Kevo did this. And another lady came to our house and she carried this and it was this and all stories. Na amokie mũsyĩ na makua kĩĩ na kweethĩwa ngewa syonthe. And his father is keen to listen to him. Na ĩthe wake aimwĩthukĩĩsya nesa. Because he loves him. Nũndũ nũmwendete. Grow an habit of talking to your heavenly Father. ĩana na mũtuo wa kũneenany'a na Ĩthe waku Ngai. He loves us. Nũndũ nũtwendete. He listened to us. Na nũtwĩthukĩĩasya. The other day, msichana aliimba akasema, "Whenever we pray, he hears and he answers." Na nũtũsũngĩaa. Amen. Amen. He hears and he answers us. Yĩla twavoya nũtwĩw'aa na aitũsũngĩa. Pray and ask the Holy Spirit to fill you with love. Mũkũlye Veva Mũtheu akusũsye na wendo. Hallelujah. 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 Number three, how do we allow the Holy Spirit to fill us? Na nzĩa ya katatũ, ũndũ tũmwĩtĩkĩlaa Veva Mũtheu atusũe. Keep brotherly company. Ĩkala wendonĩ kana ngwatanĩonĩ ya ana-a-asa. Surround your life with the people who love God. Thyũlũlũka thayũ waku na andũ mamwendete Mwĩai. Love to learn their secret. Enda kũmanya kĩmbithĩ kyoo. Desire to know their private time with God. Enda kũmanya kĩmbithĩ kyoo na Ngai. Desire to know their secret behind their growth in Christianity. Enda kũmanya kĩmbithĩ kyoo kya kwĩana nthĩnĩ wa Klĩsto. Proverbs 27:17. Nthimo 27 na mũsoa wa 17. We are talking about how we can allow the Holy Spirit to grow this fruit in us. Ũndũ wa kũmwĩtĩkĩlya Veva Mũtheu eanie ũsyao ũũ nthĩnĩ witũ. Proverbs 27:17. Nthimo kĩlungu kya 27 na mũsoa wa 17. Hallelujah. Kĩaa nĩkĩnoaa kĩaa. O ta ũu mũndũ nũnoaa ũthyũ wa mũnyanyae. Amen. As iron sharpens iron, so a man sharpens the countenance of his friend. O tondũ kyũma kya kĩaa kĩnoaa kyũma kya kĩaa, no ta ũu mũndũ ũnoaa ũthyũ wa mũnyanyae. If you keep company with mature Christians, Yĩla wekala ngwatanĩonĩ ya Aklĩsto aima, you will copy their behavior. Nĩwosaa mĩtuo ya mwĩana woo. You will love the Lord. Ũkamwenda Mwĩai. And through this, you'll be prayerful because a mature Christian Na ũyĩthĩwa wĩ mũvoyi nũndũ Mũklĩsto mũima is prayerful, nĩ mũvoyi, reads the word of God, na nũsomaa ndeto, hates sin, na nũmenaa naĩ, and loves the Lord. Na akamwenda Mwĩai. And through keeping their company, Na kwĩkalya ngwatanĩo yoo, they will sharpen you to be like them. Nĩmaũnoaa ũkamatĩthya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Let us desire to have this fruit of the Holy Spirit. Nĩtwĩthĩwe na mea ma ũsyao wa Veva. The fruit of the Holy Spirit. Ũsyao wa Veva Mũtheu. The fruit that knows love. Ũsyao wa wendo. That fruit that knows no barriers. Ũla ũtanyivaa o na ĩndĩĩ. The fruit that goes beyond hatred. Ũla ũkĩlaa kĩmena. It is not envious. Na ndwĩ kĩwĩu. It is patient. Na wĩ wũmĩĩsyo. It is kind. Na nĩ mũuu. You see, this love, Wendo ũũ, I want to believe it carries all the other fruit. Nĩw'o ũkuaa ũsyao ũla ũngĩ w'onthe. Because without love, Nũndũ ũte na wendo, you cannot love. You cannot live this life of Christianity. Ndũtonya thayũ wa Mũklĩsto. You cannot love your enemies. Na ndwenda nthũ syaku. Bible says, "Love your enemies." O tondũ Mbivilia ĩkũtũmanyĩsya kũmenda nthũ sitũ. And pray for those who persecute you. Na kũmavoyea ala matũnyamaasya. There came a time when Paul said, Na vavika vandũ Vaulo asya, "I love them even when I don't receive it back." Nĩnĩmendaa o na yĩla matandũngĩthasya na wendo. Hallelujah. Amen. Love even if you are not loved. Enda o na yĩla we ũte mwende. Allow the Spirit of God to fill you. Ĩtĩkĩlya Veva Mũtheu akusũe. And we live a victorious life. Na ũkekala thayũ wa ũkĩlyo. We will fulfill this great commission. Wa kwĩanĩsya ũtũmane ũũ mũnene. And it will be well with you. Na ĩkeethĩwa yĩ waĩlu kwaku. It will be well with you. Na kũkeethĩwa ũseo kwaku. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩai Yesũ nataĩwe. As I conclude, Ndĩminũkĩlya. I don't want to conclude without allowing, because this thing starts with being born again. Ũsyao ũyũ wambĩlĩĩlasya na kũsyawa ya kelĩ. It starts with you allowing the Spirit of God to fill you with salvation of Jesus Christ. Wambĩlĩĩlasya yĩla weetĩkĩlya Veva Mũtheu aũsyae nthĩnĩ waku wĩthĩwe kana ka Ngai. It starts by reciprocating this love of God, that he loved the world, that he sent his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. Ũndũ wa kwĩtĩkĩla kana Ngai amũtũmie mwana wake weka nĩ kana ũla wĩmwĩtĩkĩla ndakae, ĩndĩ ethĩwe na thayũ ũtathela. Maybe you are watching us or you are in this place. Nĩvatonyeka wĩ vandũnĩ vaa kana wĩtũsisya wĩ kũasa. And you have not given your life to Jesus Christ. Na ndwaamba kũnenga Yesũ thayũ waku. It all starts from here. Yambĩlĩĩlasya vaa. It all starts from here. Wambĩlĩĩlasya ũndũnĩ ũũ. Shall we stand up? Nĩtũũngame na maũũ maitũ. Hallelujah. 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 If you are here, you are not born again. Wĩ vaa na ndwaasyawa ya kelĩ. I'm giving you this chance. Nĩngũũnenga ĩvuso. The Holy Spirit cannot grow his fruit without allowing Christ to give you his life first. Veva wa Ngai ndeanĩa ũsyao wa Klĩsto nthĩnĩ waku ũtanengete Klĩsto thayũ waku. If you are not born again, ethĩwa ndwaatangĩĩwa, may you show us by a sign of your hand. Na nũkwenda kũtangĩĩwa, onya, twonie kwa kũkĩlya kw'oko kwaku. You are here, you are not born again. Wĩ vaa na ndwaatangĩĩwa. You are watching us, you are not born again. Kana wĩtũsisya wĩ kũasa na ndwaatangĩĩwa. Let us close our eyes as we pray this prayer of repentance. Tũlalye metho maitũ tũivoya mboya ĩno ya kũtangĩĩwa. Maybe umeona haya kuinua mkono. Nĩvatonyeka nĩwakĩa kũkĩlya kw'oko wĩ vaa. Just pray with me kimoyomoyo. Ĩndĩ no ũvoye nakwa thayũnĩ waku. Maybe you are watching us. Nĩvatonyeka ũtũsyaĩĩsye wĩ vaasa. Pray this prayer after me. Na wĩenda kũtangĩĩwa, voya mboya ĩno ĩtina wakwa. To welcome the Lord Jesus Christ in your heart. Nĩ kana ũmũthokye Yesũ ngoonĩ yaku. That he may give you this promise of the Father. Nĩ kana akũnenge watho ũũ wa Asa. To fill you with the fruit of the Holy Spirit. Akusũsye na ũsyao wa Veva Mũtheu. The fruit of love. Ũsyao wa wendo. Say, "Lord Jesus, I come to you. I come to you. I am a sinner. I am a sinner. I repent my sins. I repent my sins. Forgive me. Forgive me. And cleanse me. And cleanse me. The shed blood of Jesus Christ. The shed blood of Jesus Christ. Write my name in the book of life. Write my name in the book of life. And fill me with your love. And fill me with your love. In Jesus' name." In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Thank you very much. I welcome the bishop to take over from there. Nĩ mũvea we twakwatĩanĩa mboya ĩsu. Nĩenda tũmũthokye bishop nĩ kana oselele kuma vau. Everlasting God, we thank you for speaking to us today. That reminding us the greatest is love. And it is true, the greatest is love because you are love. Ĩĩ, ũla mũnene mũno nĩ wendo, nũndũ wĩ wendo. We are standing in an age where love is lacking. Tũngamĩte ĩvinda yĩla wendo ũteoneka. Lacking in our lives. Ũtevo mathayũnĩ maitũ. Lacking in our families. Ũtevo ona mĩsyĩnĩ. Lacking in the world. Ona ũtevo nthĩ yonthe. When so much hatred is the thing of the day. Ĩla kwĩ na kũmenana kũnene nthĩ yonthe. Witnessed by fightings and killings in the world. Kũsĩĩwe nĩ makũkita na kũaana. How we pray the Lord this fruit grow in us. Nĩvoya nĩ kenda wendo ũtetheesye, nĩ kenda ũmbĩke nthĩnĩ witũ. Holy Spirit, open our minds and our hearts. Veva Mũtheu, ĩndĩ ũkavingũa ilĩko sitũ na ngoo sitũ. The Lord, this fruit will start growing in us. Ũtũtetheesye kũnenga ũthei ĩtunda yĩĩ nĩ kenda yĩane nthĩnĩ witũ. Roll the spirit of darkness and hatred away. Ĩyumye vaasa kĩla veva wa kũmenana, wa kũkita, na wa kĩima. Thank you for such a word at a time like this. Asante nũndũ wa ndeto ya mũthemba ũũ ĩvinda ta yĩĩ. In Jesus' name we pray. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ nĩtwavoya. Amen. Amen. You may be seated for a while. Nũtonya kwĩkala nthĩ o ndatĩka mbũthũ. Amen. That is great message. Ũsu nĩ ndeto yĩna vinya mũno. When you open your news all over the world, wavingũa news kĩla vandũ, in the families, in the nations, mĩsyĩ, ndũanĩ, nthĩ yonthe, love is lacking. Kũi na wendo. And as per the preaching, na o kwĩanana na ũtavany'a ũsu, somebody said, mũndũ ũmwe aisye atĩ, if everything fails, kethĩwa kĩla kĩndũ kyonthe nĩkĩkũema, try love. Tata wendo. No one has ever reached the top of the mountain of love. Vai ũmwe waavikĩĩa mũtumbĩnĩ wa kĩĩma kya wendo. When everything fails, ĩla syĩndũ syapalũka na syĩkũema, try love. Tatĩthya wendo. Amen. Amen. Thank you for such a message. Asante, kai tũkũne moko, tũtũngĩe Ngai mũvea nũndũ wa mwĩĩtu-a-asa, nũndũ wa ndeto isu. God bless you. God bless you, Esther.